Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит иааҳакәыршан имҩаԥысуа аполитикатә хҭыс хадақәа ааркьаҿны. Амҩақәа, ацҳақәа, ашьаҟауаа рымҩақәа, Гагра абиуџьет ала имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳкорреспонденттә ланҵамҭаҿы. Аинвестициақәа Аԥсны, урҭ рхәарҭареи ииашаны рхархәареи ртәы аексперт игәаанагараҿы. Даҽаџьара ииашәымган шәҳазҿлымҳаз еснагь. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла, аполитикатә, аекономика, акультуратә хырхарҭақәеи рҿы. Ҳтәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа инарҷыданы иааҳакәыршан имҩаԥысуагьы еснагь азҿлымҳара аҳҭоит. Асабша рашәарамза 24 рзы Москва, Москватәи Воронежтәи аобластьқәа рҿы аконтртеррористтә режим алагалан. Иҳәынҭқарратәым арратә компаниа «Вагнер» аԥҵаҩы Евгени Пригожин Урыстәыла аҩныҵҟа бџьар шьҭыхла аиҿагыларазы иҟаиҵаз ааԥхьара инамаданы. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инадҳәаланы Урыстәыла Афедерациа Ахада Владимир Путин ааԥхьара ҟаиҵеит. То, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. К измене и своей стране, и своему народу, и тому делу, за которое бок о бок с другими нашими частями и подразделениями сражались и погибали бойцы и командиры группы «Вагнер». Герои, которые освобождали Соледар и Артёмовск, города и посёлки Донбасса, сражались и отдавали свои жизни за Новороссию, за единство русского мира. Их имя и славу тоже предали те, кто пытается организовать мятеж, толкает страну к анархии и братоубийству, к поражению в конечном итоге и к капитуляции. Повторю, любая внутренняя смута — смертельная угроза для нашей государственности, для нас, как нации. Это удар по России, по нашему народу. И наши действия по защите Отечества от такой угрозы будут жёсткие. Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооружённый мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание. Ответят и перед законом, и перед нашим народом. Урыстәыла атәылауаҩ иаҳасабала ҳтәылеи ҳаԥсҭазаареи ҳшәарҭадареи ҳтәылауаа рхақәиҭреи рыхьчаразы исылшо зегьы ҟасҵоит, иҳәеит Путин. Аҭагылазаашьа инамаданы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҳәамҭа ҟаиҵеит Урыстәыла Ахада Вагнер анапхгаҩцәа рҿагылара аԥырҟәҟәааразы идикыло аӡбамҭақәа адкылара шаиҭо ала. Иара убасгьы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба амчратә усбарҭақәа алархәны аилатәара мҩаԥигеит, аҭагылазаашьа инамаданы амчратә усбарҭақәа русура рӷәӷәан. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥгаз аилатәараҿы иҳәан убасгьы Урыстәыла Ахада идикыло аӡбамҭақәа ишрыдгыло ала. Ахәылбыҽха аҭагылазаашьа ҭышәныртәалан, Белоруссиа Ахада Александр Лукашенко имҩаԥигоз аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны. Вагнер аибашьцәа рымҩақәа ааныркылеит, аколоннақәа гьежьит аоперациа ҷыда ахьымҩаԥысуа рҭыԥқәа рахь. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Акруизтә лайнер «Князь Владимир» Аҟәатәи абаӷәаза ааннажьит асабша ахәылбыҽха рашәарамза 24 рзы. «Князь Владимир» Аҟәатәи абаӷәаза ԥышәарак аҳасабала иҭалеит. Иаанагеит аекскурсиа ахырхарҭақәа ҭызҵаауеи атуристтә еилахәырақәа рхаҭарнакцәеи. Сынтәа аӷба аныҟәарақәа мҩаԥыслоит Шәача — Аҟәа — Шәача ахырхарҭақәа рыла. Зынӡа еиҿкаахоит 11 круиз. Амҩақәа, ацҳақәа, аӡымҩангагақәа, Гагра араион абиуџьет ахарџь ала обиектқәа жәпак рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Хымԥада, уи ақалақь ахаҿра ианымԥшыр залшом. Арахь ԥсшьара ҳәа иаауа атуристцәа реиԥш аҭыԥантәи анхацәагьы аргәырӷьоит аиҭакрақәа. Амчыбжь аҩныҵҟа Сима Аргәынԥҳа Гагра араион аҿы аус луан, лыблала илбеит имҩаԥго аусқәа. Аԥсны акурортқәа зегьы рҟынтәи Гагра аҭыԥ ҷыда ааннакылоит, зегь реиҳа зҿлымҳара змоу атуристтә хырхарҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Асовет аамҭазы арахь ԥсшьара иаауан Асовет Еидгыла иахагылаз аелита, аха иахьа амшын аҭалареи ргәабзиара арзҩыдареи рзы хыԥхьаӡара рацәала аҭаацәарақәа рхәыҷқәа рыманы иаауеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Гагра араион иаагәоуҭаратәы аҽаԥсахит. Ара иумбар ҟалаӡом, урысшәа лҳәозар, набережниоума, иара ҳахгылоу аҭыԥоума, рызегьы даараӡа аусура иаҿуп, русқәа рымпыҵаманшәалахааит, рыԥсны жәлар иагымзааит, ҳара иҭабуп, ҳара ҳҳәоит, аԥсуа жәлар, аԥсуа уаа рызегьы иаҳзааугьы ргәы иаахәоит, еиуеиԥшымтәи Урыстәыла аҳәынҭқаррантәи иаауеит, ргәы иаахәоит, иргәаԥхоит, Аԥсны ԥхьаҟа изцо рбоит. Рхатә биуџьет хаҳарала рхы иахьадырхәо иалҵшәахеит уажәазы имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Ҩышықәса рыла 17 000 метра ԥшьыркца инареиҳаны ашьаҟа мҩатәхаҳә ԥсахуп. Гагра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Адамыр Ҵәышәба иажәақәа рыла, ахаҳәцәа аԥсахреи уи иадҳәалоу аусурақәеи рзы 85 миллион мааҭ азоужьуп. Силами администрации района было восстановлено 840 метров набережной. Это около 5000 квадратных метров было уложено брусчатки новой, заменены крышки на подпорной стене. Была восстановлена эта подпорная стена. Сейчас ждём вот фонари освещения, которые будут установлены, и работа будет закончена. Это что вот касается именно набережной. Сверху у нас вдоль дороги проходит пешеходная зона. Пешеходные зоны, они также были восстановлены. Это от реки Гагрипш до реки Жоиквара протяжённостью 2400 метров, порядка 4000 квадратных метров плитки было заменено, установлены новые бордюры, соответственно. Сумма данных работ и здесь, и там порядка 70 миллионов рублей. Все средства были потрачены с районного бюджета. Уажәазы аусурақәа цоит Приморсктәи апарк азааигәара. Араҟа 840 метра ахаҳәцәа шьҭаҵоуп, еиҭашьақәыргылоуп аҵыргәатә ҭыӡқәа. Иарсуп афымца лашаратә шьаҟақәа, иԥсахуп аӡрыҵ-ҵеиџьқәа. Иааидкыланы апроект артәеит 36 миллион мааҭ. На данном этапе мы производим демонтаж старого тротуарного покрытия, демонтаж бордюров площадью 250 квадратных метров. Все работы находятся на заключительном этапе, все подготовительные уже выполнены. Сейчас выполняем укладку непосредственно тротуарной плитки. Тротуарная плитка с гранитным покрытием сверху достаточно удобная для того, чтобы её укладывать. Атуристтә усхк аҿы алҵшәа бзиақәа ҟаларц азы акурорттә қалақьқәа ринфраструктура рҽеилатәоуп. Уи ҳасаб азуны, аҭыԥантәи амчра 12 кәара иху ацҳа ареконструкциа азутәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳа лажәақәа рыла, ацҳа хҵан 70 шықәса раԥхьа. Уи аҭагылазаашьа уашәшәыраны иҟамызт, аха ақалақь аҭалара арԥшӡаразы ирыӡбеит иахәҭоу аҿаԥшылара арҭарц. Ацҳа асовет аамҭа аахижьҭеи ирҿыцӡамызт, Гагра ақалақь уахьналало ахаҿра аиӷьтәразы арҿыцра аҭахижьҭеи крааҵуан. Ацҳа аура 150 метра ыҟоуп, ара аусурақәа хацыркын лаҵарамза алагамҭаз, урҭ рыхәҭак хдыркәшахьеит. Уажәазы ашьаҟауаа рныҟәарҭа амҩаҿы ахаҳә ҿыц ақәҵара иаҿуп, уи инаҷыданы ацҳа амаакырҭақәеи афымца лашара мҩанызго ашьаҟақәеи рыԥсахуеит. Гагра араион абиуџьет аҟынтә иара 10 миллионки бжаки азоужьуп. Араҟа иԥсаххоит ашьаҟауаа рымҩа, ахаҳәцәы ықәҵахоит, ақәҵара иаҿуп, аусмҩаԥгатәқәа абжаҿынӡа инеихьеит, амаакырақәа, ацҳа амаакырақәа ԥсахуп, иара убас афымца лашаратә шьаҟақәа рыԥсахра иаҿуп. Гагра ааззыԥшыз жәабжьхеит уҳәар алшоит ахәыҷбаҳча аиҭашьақәыргылара. Избанзар, ашколқәранӡатәи аусбарҭақәа рҿы аҭыԥқәа разымхара апроблема макьана иҵарны иқәгылоуп. Абазгаа рымҩаҿы зеиҭашьақәыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча аусура иалагар, 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа аднакыло иҟалоит. Иара азааигәара игылоу ахәыҷбаҳча Мрамза афилиал ҳасабла аусура иалагоит аоптимизациа инадҳәаланы. Уи хәҭакахьала аҭыԥантәи анхацәа рҭахра анагӡара алнаршоит ҳәа агәра ганы дыҟоуп Хана Гәынԥҳа. Гагра араион азы хаҭала даара иҵарны иқәгылоуп ари азҵаара, избанзар, есышықәса ахәыҷбаҳчақәа рахь ахәыҷқәа рхыԥхьаӡалара акомиссиа аилатәараҿы иҳазцәырҵуеит азҵаарақәа рацәаӡаны, 20-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчаҿҟа иҳазнагаӡом аҭыԥ азымхара иахҟьаны. Абри апроблема аӡбара алнаршома абри ахәыҷбаҳча аатхар? Абри апроблема аӡбара алнаршоит ари ахәыҷбаҳча аатхар, иара убас иазгәасҭар сҭахуп, иааиуа ҩымчыбжьа ирылагӡаны Гагра араион ахадара ҳалагоит ашьақәыргылара даҽа хәыҷбаҳчак ақалақь ахәҭаҿы. Ари ахәыҷбаҳча аус ауан асовет аамҭақәа рзгьы, уажәы шьаҭанкыла аремонт иаҿуп, ахыбра иавадыргылоит аизарҭатә зали ахәы ҟаҵарҭеи. Аусурақәа зегьы ирықәхарџьхоит 52 миллион мааҭ. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ашықәс анҵәамҭазы, анаҩс ахәыҷқәа рыдкылара иалагоит. Абри ҳашьҭахь игылоу апристройка ҳәа зҿу иуашәшәыран, иԥхасҭан, еимахт уи, ацынхәрас иҳаргылт аҿыц. Аинженериа ҳәа изышьҭоу ҳаҿуп. Имҩаԥаҳгоит аӡымҩаԥгагатә трубақәа, аелектрика зегьы ҳалгахьеит. Гагра араион абиуџьет ахарџьала Бзыԥҭа аҳабла ҩ-школк рҟны иахьатәи аамҭазы ицоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Бзыԥҭатәи актәи аԥсуа школ аҟны ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо аспортзал рбганы, ҿыц шьаҭанкыла аргылара иаҿуп. Аҵакыра аҭбаара 544 ԥшьыркца-метр рҿынӡа инаӡоит. Аколоннақәа аҟаҵара иаҿуп. Абри иахьа, абри аколонна иалгоит, уаҵәы иҭадырҭәоит. Уи ашьҭахь иаанхоит обвязка. Обвязка анаҟарҵалак ашьҭахь, абри монтаж захьӡу ҳаалгоит. Нас внутренние работы, аҩныҵҟатәи аусурақәа аттаҳәа ицоит. Амш цәгьазаргьы, бзиазаргьы, рызынтәыкгьы аус руеит. Ну, ус ауп. Ҳаԥхьаҟатәи аҵара шықәс азыҳәан ахәыҷқәа ара иҩналартә иҟалоит. Ааи, ус ауп, исырҳәа даргьы, ҳарҭгьы ҳаццакӡом, шәымццакӡыкәа изаҭаху еиԥш иҟашәҵа ҳҳәеит. Сентиабр азы ҳамоузаргьы, ноиабр азы, ҳарҭ избан акәзар, сентиабр, октиабр усгьы дәхьоуп, амрақәа хымҩаԥаҳго, ноиабр азы ԥшӡала ҳныҩналаратәы убас иҟалоит ҳәа сгәы аанагара сымоуп. Ашкол аҟны 500-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ыҟоуп, уажәшьҭа хәышықәса иреиҳазар ҟалап абаҩрҵәыра аурок шахәҭоу имҩаԥымсижьҭеи, иҳәоит Роман Кетиа. Ҳаспортзал хәышықәса еиҳамзар еиҵым иаркны иҟеижьҭеи. Уас иуашәшәыраны иҟан, ахәыҷқәа инаҳашьҭыр ҟалаӡомызт, избан акәзаргьы, икаҳа, еилыбга ҳәа ҳшәон. Иара ииашаны еилыбгон, зынӡа иҟаҳамҵацҭгьы. Уажәы ижәбоит, аусурақәа цоит. Уажәшьҭа 40% еиҳамзар еиҵым аусуратә иҟаиҵахьоу. Иара убас Бзыԥҭа аҳабла аҩбатәи аурыс школ аҟны ахыб аԥсахразы аусурақәа цоит. Акыр шықәса ҵуеит ашкол ахыбра рмыԥсахижьҭеи, убри аҟнытә аӡы кылсуан, аҭагылазаашьа бааԥсын. Уажәазы шьаҭанкыла ахыб аԥсахра иаҿуп, уи азы араион абиуџьет аҟынтә иазоужьуп 13 миллион инареиҳаны. Аусурақәа назыгӡо аилахәыра аиҳабы Ҭемраз Чкотуа ишазгәеиҭаз ала, уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Ргәы иҭоуп даҽа 130 ԥшьыркца-метра ахыб аԥсахреи аӡышьҭрақәа рықәыргылареи. Ажәытә ахыб иахаҳхит, зегьы каҳажьит. Уи аамышьҭахь аӷәы еиҵаҳгеит зегьы, ахыбра ҳаҿуп, апрофнастил захьӡу аматериал ақәҳҵеит, слуховой аԥенџьырқәа еизаҳгеит, ауборка ҳаҿуп, уажәы уамак ҳагым, обиект ҳалгоит. Аспортзал аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит убасгьы Пицундатәи актәи абжьаратә школ аҿгьы. Адашьма жәытә ықәхны аҿыц ақәҵара ргәы иҭоуп, убасгьы иԥсаххоит ашәқәеи абылраҽацәыхьчаратә ҩналарҭеи. Уигьы апол астара иамҳхыз ажәы, нас астяжка аныҟаҳҵалак ибар, ирласны, нас уже абрус ықәҵаны, сверху уже хыхь аӷәы ықәҳҵоит, нас алак ауашәтәуп, егьи мызкы аамҭа аагоит. Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳа илҳәоит, иахьатәи аамҭазы иҟарҵаз шмаҷымгьы, макьана иҟаҵатәу иҵегьы ишырацәоу. Уи зегьы алыршахеит рбиуџьет хаҳарала иахьазныҟәо. Ашәахтәқәеи аизгақәеи анаамҭоу абиуџьет ахьхадырҭәаауа иалҵшәоуп рхатә харџьқәа ииашаны афеида аманы реихшара. Гагра араион иахьа ахатә ҳарџьала иамоуп алшара аиҭашьақәыргыларатә, аргыларатә усқәа рымҩаԥгара. Раԥхьа иргылан иазгәасҭар сҭахуп Гагра араион иаҵанакуа ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, агәабзиарахьчара иаҵанакуа ахыбрақәа рызегьы рҭагылазаашьа шгәаҭаз, алкаа шаҭаз, убри инақәыршәаны ишьақәыргылан ҳзықәныҟәаша аплан раԥхьа иргыланы иԥсахтәу, ишьақәыргылатәу. Убри аплан инақәыршәаноуп иахьа Гагра араион иаҵанакуа аҭыԥ аҿы ицо аусмҩаԥгатәқәа. Аенергетика аусхк аҿгьы аиҭакрақәа ыҟоуп. Алаҳаӡы ақыҭан аԥхынтәи аамҭазы афымца ацәаҳәақәа ироуа ақәыӷәӷәара ҳаракхоит. Убри инамаданы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабыра ирыӡбеит ацхыраагӡа ацәаҳәа ҿыцқәа рымҩангара. 2 километрак инарзынаԥшуа ацәаҳәақәа, урҭ зкыша 72 шьаҟа, 10 мш ирҭагӡаны ирыԥсахит. Порядка 10 мегаватт мы получили дополнительной мощности. И те заявления, которые были поданы гражданам, поэтапно начинаем их одобрять, то есть они получают технические условия и возможность подключения к сетям РУП «Черноморэнерго». 10 мегаватт — это дополнительный вы сказали, а всего подстанция сколько? Всего подстанция 20 мегаватт. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Гагра араиони Гәдоуҭа араион ахәҭаки фымцала еиқәзыршәо аподстанциа аиҭашьақәыргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иԥсахын атрансформаторқәа ҩба, ҩынтә еиҳаны ақәыӷәӷәара аиҳахара зычҳауа. Иԥсахын еиуеиԥшым амыругақәеи афымцацәаҳәақәеи. Арҭ аусурақәа ирзоужьын 624 миллион мааҭ. Увеличение мощности в первую очередь произошло для того, чтобы при отключении одного из трансформаторов второй мог максимально нести нагрузку. Раньше, если сейчас потребляемая мощность больше 100 мегаватт, раньше при выходе одного из строя трансформаторов один трансформатор всю нагрузку не мог нести. Если вы помните, по 2 часа, по-моему, нас отключали. Был такой период при повреждении одного трансформатора. То есть на данных подстанциях при ремонтных работах, при каких-то заменах один трансформатор сейчас может нести практически всю нагрузку. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны ареспубликатә мҩаду хада Ԥсоу — Аҟәа арлашаразы аусурақәа цоит. Ажьырныҳәа мзазы ихацыркыз аусурақәа мҩаԥысуан етап-етапла. Раԥхьаӡа иршәит ашьаҟақәа, анаҩс ииасит алашарбагақәа рыԥсахрахь. Уажәтәи аамҭазы ишьақәдыргылахьеит 2200 инареиҳаны. Ари апроект иазоужьуп 105 миллион мааҭ аԥара. Полностью старое оборудование на обновленное оборудование, абсолютно новое. Про отличия расскажите, пожалуйста. Данные светильники являются также светодиодными. По своей силе света они не уступают старому оборудованию, а даже во многом увеличивают его. И при этом всем, что энергопотребляемость этих светильников, она не намного, но меньше. Ареспубликатә мҩаду лашарала раԥхьаӡа еиқәдыршәеит 10 шықәса раԥхьа. Усҟан иргылан 3000 шьаҟа инарзынаԥшуа. Ари аамҭа иалагӡаны аплафонқәа ажәит, ашьаҟақәа жәпакы амҩатә машәырқәа ирыхҟьаны икаҳаит ма икьаҳәхеит. Ас еиԥш амҩа арлашаразы аусурақәа цоит Аҟәа — Очамчыра амҩа хадаҿгьы. Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны арҭ аусурақәа зегьы хыркәшазароуп цәыббрамза 30-нӡа. Сима Аргәынԥҳа, Саида Гәхаа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аԥсны ахатәы економика ашьҭыхразы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы имаҷым имҩаԥго аусқәа. Аха ишдыру еиԥш, ҳтәыла амилаҭтә капитал рацәам. Аҭыԥантәи аусҭкылаҩцәа рхала ирылшом Аԥсны аинвестициақәа ралагалара. Ара иаҭахуп аҳәаанырцәтәи аинвесторцәа рааира. Иабанӡахәарҭоу аинвестициақәа? Ашәарҭа аҵоума ҳҳәынҭқарра аинтересқәа рзы? Ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит аекономикеи азини ринститут аиҳабы Заур Шьалашьаа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳаирбаӷәаза азҵаара, иара аартра ҳтәыла аекономика ишанықәсшо. Нас ауааԥсыра акыр агәҭынчымра рызцәырнагоит ари азҵаара, еиуеиԥшым агәаанагарақәа рҳәоит, нас ашәара рызцәырнагоит ари хаҭалатәи аинвестор ианига, аҳәынҭқарра аинтересқәа абанӡахьчахо ҳәа. Шәара експерт, економистк иаҳасабала, нас шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахын. Шәызҵаара аҭак ҟауҵарц азыҳәан аԥхьа иргыланы сазыхынҳәыр сҭахуп 2014 шықәса. Убысҟан Аԥсны иҳадаҳкылеит абри аинвестициақәа ралагалара захьӡу азакәан. Убра дара рыхьчара иазку, иҟарҵаша, иахьаларҵаша, иахьалырхыша, насгьы альготақәа роуароума, иарбам ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аҩбатәи азҵаара ишәҭиз уажәы конкретла иуҳәозар, иаҳа ибаӷәаза иазкны, аекономика аминистр знапаҵазҩыз убра Урыстәыла, Санкт-Петербург иахьыҟаз илҳәеит, абри макьана аицәажәароуп иаанаго, анаҩс аԥхьа иргыланы убри аӡәы ианиаҳҭо, анапаҵаҩра ҟалоит аҳәынҭқарра аганахьалеи убри аинвестор иҟало иганахьалеи, абас еиԥш аҳәынҭқарреи ахатә ус иаҿу ауаҩи аус шеицыруала иазкны, уи иахьӡуп урысла государственно-частное партнёрство. Убри иаанаго убриоуп, аҳәынҭқарреи ахатә уси рзы изку убри ахәҭа, абри азакәан аԥхьаӡа изасҳәаз аҟны иануп, убраҵәҟьа русеицура иазкны иҟаҵатәу амҩақәа, насгьы ишеицыруша, насгьы дара шыхьчахо, ҳа ҳганахь шыхьчахо, абарҭ зегьы ануп. Аҩбатәи иргылан азҵаара ишәҳәаз, ажәлар рзыҳәан абри иалҵуеи ҳәа. Уажә иаразнак умҳәар алшаӡом, абас еиԥш иҟоу апроект дуқәа аинвесторцәа аламгалакәа рышьҭыхра цәгьоуп даараӡа. Аха ҳара ажәытәгьы иҳадгылон, иахьагьы ҳадгылоит абри абас еиԥш иҟоу, абри аеропорт мацара акәымкәагьы, егьи ҳамҳәо афымцамч аганахьалоума, аихамҩа аганахьалоума, убырҭқәа рышьақәыргылара аҟны иаҳҭахуп убыс еиԥш иҟоу аинвесторцәа, абри Аԥсны иаланагало иахәо, ажәлар ирыхәо, дара иалазгылогьы ирыхәо ҳәа. Убри азыҳәан, убри азакәан аԥхьан изысҳәаз уа иануп урҭ зегьы. Убри унарбоит абра рыхьчара шыҟоу Аԥсны. Насгьы иаҳарак ажәлар ари ажәала мацара аҳәара иашаӡам, избанда, уи адокумент рнапы наҵарҩуа, убысҟангьы ажәлар ирҳауа иҟалоит, ари ицәыҵаҵәахны аҟалашьа амаӡам, избанда, ишдыру еиԥш, абарҭ аобиектқәа зегь зысҳәаз аԥхьан, ажәлар еицырзеиԥшу обиектқәоуп, ари астратегиа змоу обиектқәоуп. Убырҭ ажәлар ҳахьӡала аҳәынҭқарра абри иахылаԥшуазароуп, рнапаҟны иҟазароуп аԥхьа иргыланы. Убри азыҳәан аформақәа еиуеиԥшым, ҳара са сганахьала усазҵаауазар, аҳәынҭқарра иадугала шыҟоу убраҵәҟьа. Убырҭ ироуп руакы, абарҭ еилоу акционертә еилазаара ҳәа ахьӡуп акы, абри иарку ма иаарту ҟауҵар ауеит. Иарку аныҟауҵалак, убри аҳәынҭқарра аганахьала иаланагало убри анарбоит, аинвестор иаланагало убри анарбоит, амала атәымуаа акциақәа архәо иауӡом усҟан, иара убра аус зуарыда. Егьи иаарту ануҳәалак, уи ажәларгьы иаларҵар ҟалоит, иаархәар ауеит, акциақәа ҭрыжьыр ауеит. Ус акәымкәа, абыржәы акционертә еилазаара акәымкәа, ҽа формагьы иауҭар ауеит ари аҳәынҭқарреи, ҳаганахьала аҳәынҭқарра, дара рганахьала, ҽаӡәы иганахьала, избан дара зуҳәои, ҽаӡәы иганахьала зхатә ус иаҿу. Убригьы, насгьы аконтракт ахьӡми, аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоит, убри ианылоит дара-дара инаргӡо аусқәа, насгьы иалҵуа ахашәалахәы убри шыршо, аҳәынҭқарра шаҟа аланагало, абиуџьет ахь шаҟа неиуа, зхатә ус иаҿу иахь шаҟа неиуа. Уи зегьы-зегьы, уи иҭҵаау усуп, уи ибзианы издыруа усуп, сара схала сакәӡам уи, ҳара ҳаинститут аҟны, азинҭҵаара аекономика аинститут аҟны, аԥсаҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны убри план ҳаҿын ҳара 2030 шықәса рзыҳәан абри ҳазлацәажәо аусқәа реилкаара. Убри еицаҳаҩуеит, ашәҟәгьы ҭҳажьит, убри амонографиа Москва иҭыҵит. Уажәы убри аинтернет аҟны иашахьӡу ала ажәлар ираҳаргьы сҭахуп, убри избанда, убра ианым, абри азакәан аганахьала, егьи аиҿкаара аганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала, насгьы иара апроектқәа убри ҳзаақәоу ралхра азыҳәан иаҳа еиӷьу аметодика ҳәа ахьӡуп, ус еиԥш иҟаҵаны иҟоуп, убырҭқәа зегьы-зегьы иҵегь иаԥхьар ажәларгьы иаҳа ргәы ҭынчхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәҟәы иахьӡуп абас, «Государственное частное партнёрство в условиях международного сотрудничества Абхазии и России при цифровизации экономики». Абри аҵыхәан исҳәаз иаанаго убриоуп, иахьа иааҟауҵалакгьы аусқәа зегьы-зегьы ирҭахуп иахьатәи аамҭа иақәшәо, аҿыц технологиақәа ирықәшәо. Убырҭгьы абри аинвестор изыргыло иоума, ҳа ҳтәқәагьы рылахәны, убыс иануҳәо, ҳҳәынҭқарра аганахьала иадуҵар ҟалоит убыс еиԥш иҟоу апроектқәа рҟынтә. Абри аинфраструктура аганахьала, амҩақәа рахьала, афымцамч азнагара аганахьала еиҭамҵуа аусқәа абри иҳамақәоу убырҭ рыла. Ихадоу убриоуп, ажәларгьы ирырҳауа, ирдырҳауа, абас еиԥш иҟоу абриоуп, абри иалҵуа абриоуп, насгьы убраҵәҟьа аҭыԥқәа, аҭыԥантәи ҳаспециалистцәа шаҟаҩ роуа, анкьагьы ишыздыруа ала, аҵарагьы иалҳаргақәаз ыҟоуп, иԥыруа роума, егьиума, атехникала аус адзула, аеропорт атәы ҳҳәозар, убырҭгьы аусура ирылало, нас убри иалҵны шаҟа аҳәынҭқарра иаланагало, егьи иахь ицо, иара итәы уи акоммерциатә маӡоуп иаанаго. Аха аҳәынҭқарра иаланагало ажәлар ирбо, абиуџьет аҟны ианарбо, убыс иҟалар, нас ажәларгьы иаҳа иҭынчны ирыдыркылоит. Уи анаҩсгьы иаҳа ианаҭои Аԥсны ара ҳәа иара ари Аԥсны маҷк ҳҭакны ҳшыҟоу ала, Аԥснытәи аеропорт ҟалар, убри транзит ҳасаблагьы, абрахьынтә Урыстәылантәи Азиаҟа иԥыруа, Африкаҟа иԥыруа, убырҭқәа зегьы-зегьы, убрагьы итәоу, игылоу, убыс еиԥшгьы иалҵыр ҟалоит, убри аҟынгьы иаланагало маҷхаӡом. Абас еиԥш уи, насгьы ари жәбома, урысшәала исҳәар сҭахымызт, аха абри иара иахылҿиааны амультипликативтә еффект ахьӡу убри иацызҵо ҟалоит абри руалафахәқәа, ажәлар аус зуа убраҵәҟьа, урҭ рнаҩс аҳәынҭқарра иаланагало ашәахтәқәа, уи анаҩс иара аинфраструктура ахаҭа аҿиара, нас акәша-мыкәша иҟало ахәа-ахәҭа рҭыԥқәа роума, агостиницақәа роума, урҭ зегьы аусура иалагоит, ҳажәларгьы убра иаднаԥхьалоит, ақыҭанхамҩагьы убри иалҵны иҳаибжьысуа ҳамами, ашәырхқәа, амандаринақәа роума, егьырҭ зегьы-зегь хара ианцо, убасынтәи аидара зго ала вертолиотума, самолиотума иугалар ауеит. Абарҭқәа зегьы-зегьы иахәаԥшны, иӡбаны, аҳәынҭқарра аганахьала ҳажәлар ирыларҳәап ҳәа сгәы иаанагоит. Убысҟан ҳа зегьы-зегьы ҳаицҿакны ҳадгылароуп ари аус ҳәа сгәы ишаанаго убасоуп. Еилкаауп иара нас инвесторцәа анаҳҳәо, ааигәа ишдыру еиԥш, Очамчыра араион, нас зегь раасҭа ихьысҳауп, нас аибашьра ашьҭахь егьырҭ араионқәа раасҭа, уа иаартын Очамчыра ақалақь аҿы инвестор ибзоурала акыр шықәса нас еиҭашьақәыргыламыз аԥсшьарҭатә ҩны. Нас уи хашәала, хымԥада, нас убарҭ рҩызцәа ҟалар ицәгьоума? Економика аганахьала аҿиара шеиҵаханы ишыҟоу ала, уа иахьалагаз иаҳагьы уеигәырӷьартә иоуп, аха уи анаҩс акәымкәа, Аҟәа ақалақь аҟынгьы Урыстәылатәи ар анкьа ирымаз ҩ-ҭыԥқәак рҟны уагьы аремонтқәа рыҟаҵара иалагахьеит, ибзианы иаҿуп. Убри Очамчыратәи хазы иалкааны иуҳәозар, уаҵәҟьа иаднаԥхьало, уажәгьы аҳақьымцәа рганахьала аусудара азыҳәан изҭахқәоу маҷымкәа иҳамоуп, урҭгьы ирыԥхьо иалагеит. Егьырҭ убра инхо мацарагьы шаҟаҩы аднаԥхьало, уи хыԥхьаӡарала уигьы еилаҳкаап, иаарласны ишыздыруала, аҵыхәанӡа, аҵыхәа ашьамхы, ашьапы иқәгыланы аусура иалагар. Уи, насгьы уи, убарҭ русура иаҳа иаартны иҟоуп, ишызбо ала, иаҳагьы ажәлар ираҳауа иалагеит, иаҳагьы иеигәырӷьоит. Абас еиԥш ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы ицәырҵуеит, уажәы ари аеропорт анцәырҵ, уигь иаҭахуп, нас ҳвокзалқәа цәырҵыр ауеит. Убригьы ҳара зегьы-зегьы аԥхьатәи, аԥхьа иргылан уаанӡа саналагозгьы исҳәон, абри ҳаинститут аганахьала еиқәыршәаны ашәҟәы аҳәынҭқарра ахада иахь иҳашьҭхьан. Абас еиԥш ҳшақәшаҳаҭу ҳара, зхатәы ус иаҿу ихала имҭакәа, аҳәынҭқаррагьы алахәны, аҳәынҭқарра алахәны анаҳҳәо, убригьы ажәлар реилыкаара аҭахуп, избанда, аҳәынҭқарра ҳара ҳажәлар ҳахьӡала еиҭасҳәахуеит. Ҳахьӡала аҳәынҭқарра убри иахылаԥшуеит, иалахәуп. Аха убри иалҵуа, иахылҵуа ажәлар ирцырзеиԥшуп. Абиуџьет ахь инанагоит, убрантәи иаҳҭаху аныхрақәа рахьгьы идәықәҵахоит, амчрақәа рахь изҭаху маҷума. Абри зегьы-зегьы апроектқәа шаҟа абра Аԥсны иҿио, шаҟа ибзианы еиқәшәаны игылоу аҟара иҵегь Аԥсны ԥхьаҟа ицоит. Избанда, ҳахьынаԥшы-ааԥшуа есымша иаҳҳәоит, еиҭаҳҳәахуеит. Иргылам, иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Зымч ақәымхо аҭыԥантәиқәагьы имаҷны иҟоуп, ишызбо ала, избанда, ирылшозҭгьы иахылаԥшуа ртәы исҳәоит, иаҳагьы иртәны. Убырҭгьы алархәны, аҳәынҭқаррагьы алархәны, абри аҳәынҭқарра анапахьы иганы аԥхьа иргылан. Убырҭ зегьы-зегьы еиҿкааны, абри аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра аҭаны, насгьы аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны. Еилкаауп иара, нас уи хаҭалатәи аинвесторцәа ртәы ҳҳәеит. Егьыс иара Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, ишаҳдыруа еиԥш, иара ашықәсқәа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа нас ацхыраара процентла нас иагхон. Аха убри аан ҳара абри ахаҭалатәи аинвесторцәа рыцхыраара абанӡахәарҭоу? Раԥхьа иргылан исҳәар сҭахуп, уажә иаҳа иаҳдыруеит, официалла астатистика ишаҳбо ала, 45 миллиард мааҭ ахьыҟоу убап, 60 ахьыҟоу убап, уажәы аакьыскьа аԥыза-министр иҳәеит, 100 000 мааҭ рҟынӡа аланагалахьеит. Уи иаҳа диашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанда ҳара Урыстәыла иалҵны ҩ-мҩакрыла иҳауеит, ҩбаны. Акы абиуџьет аҟны аус зуа рзын рулахәацара аҟны, егьи инвестпрограммақәа рахьы аныхрақәа рзыҳәан ҳәа. Убри еицуҵар, убриаҟарагьы иагьнеиуеит. Аха убри иалҵын иҟалаз, убырҭ зегьы-зегьы асиаҿ ирбаны, ҭыԥ-ҭыԥцыԥхьаӡа, раион-раионцыԥхьаӡа, изакәу обиектқәа, иаҳбақәо ыҟоуп уи ирмаҷымкәа, асоциалтә программақәа инарыгӡақәаз маҷымкәа иҟоуп. Уи аиқәыԥхьаӡара салагаӡом, аха урҭ рнаҩсгьы иҟоуп ҳара иаҳзымдыруа, ажәлар изымдыруа. Абарҭ афорумқәа абра Урыстәылеи Аԥсни есымша есышықәса мҩаԥыргон, салахәын сара убасҟангьы иқәдыргылоз азҵаарақәа, убарҭ рылагьы инарыгӡаз имаҷымкәа аусура иаҿуп иахьа. Абарҭ арекламақәа аныҟарҵо иаҳбоит, асасааирҭақәа роума, егьиума, зхатәқәоу ыҟоуп, еилахәу ыҟоуп, уи ҳа ҳажәлар роуп изтәу. 2000 шықәса рзыҳәан ҳҳәынҭқарра ахада аминистрцәа реилазаара напы аҵарҩит, Урыстәылатәи аминистрцәа реилазаареи, убраҵәҟьагьы апрограмма ыҟоуп, 2025 рҟынӡа иҵегьы-иҵегьы изныҟәаша аусқәа, инагӡатәу аусқәа ҳәа, убрагьы абри ҳазлацәажәо аусқәагьы убра иарбоуп, аха зхатә ус иаҿу, аус еицыруа ҳәа, ани аинвестициатә закон иануп уи хәҭаны. Аха са сгәы шаанаго ала, убри азыҳәан ахатә закәан аҭахуп. Насгьы ишыздыруа ала, сара аҳәынҭқарра ахада иҟны еиҿкаау акомиссиа аҟны салоуп убраҵәҟьа. Уи инаганы иқәуп зхатә гәаԥхарала изҩыз ақалақь Аҟәа аиҳабы Ешба Беслан Фиодор-иԥа, убри иҩызцәа идыргыланы, администрациа ҳәа ыҟами, Аҟәа еиҿыркаан, иқәуп инаган проект ҳасабла абри аҩыза азакәан. Убыс хазы иҟоу азакәангьы аҭахуп, избанда ари тәымтәылатәи аинвестор иоума, ҳа ҳтәы иоума, аҳәынҭқарра аусура ианалагалак, ана хыхьтәи исҳәаз азакәан аинвестициа атәы зхаӡом. Иара аҳәынҭқаррахь иананаго, ахатәы ус иаҿу инанаго, нас убри инарымгӡар, изықәшәо аус, насгьы убри иалҵны ҳажәлар рахь шаҟа неиуа, абарҭқәа зегьы-зегьы азакәан иаурбар, иҵегьы иманшәаланы инагӡахоит абарҭ аусқәа зегьы. Аҵыхәтәантәи азҵаара, изышьақәгылоума ҳара ҳҳәынҭқарра аекономика инвестициада? Аҩныҵҟатәи ала иҳалшозҭгьы абриаҟара иҳамоу обиектқәа рацәаӡаны, иахьа абас игәыгәҭажьны инхаӡомызт. Иахьа ихылаԥшуартә исҳәахьеит, ирылшозҭгьы. Аха уажәы убырҭгьы ургәыҵамԥсыкәа, ҳажәлар рами, убырҭгьы удыргыланы, убырҭгьы убра акы инахаргыланы, атәымтәылахьынтәи иаауа, Урыстәылантәи ауп еиҳарак иахьаауа, Ҭырқәтәылантәи ҳадиаспора аҟны иаар уигь бзиоуп, Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа рҟынтәи иаар уигь бзиақәоуп. Убырҭқәа зегьы-зегьы урыхәаԥшны иалхтәуп. Убри азыҳәан изаҳҳәо убриоуп, конкурсла иҟауҵома, ҽакала иҟауҵома, иаартны ҳцәажәара, алацәажәара аҭахуп. Еилкаауп, иҭабуп идуӡӡаны. Ҭабуп. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭыс хадақәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.